Jean-Luc Reichmann a été marqué par le décès de sa mère en août 2022. Un an après sa mort, il lui rend un tendre hommage sur Instagram. Le 11 août 2022, Jean-Luc Reichmann annonçait le décès de Josette, sa mère avec qui il était très proche. Un décès qui a laissé à l'animateur des 12 coups de midi sur TF1, un vide immense. Un an après, Jean-Luc Reichmann est toujours très touché par le manque de sa mère et il lui a laissé un tendre message sur Instagram. Tu me manques tellement. Alors que l'animateur profite de ses vacances en famille, au soleil, il n'a pas oublié de rendre hommage à sa mère décédée. Sur Instagram, Jean-Luc Reichmann a posté une photo de ses deux parents décédés sous laquelle il a écrit un long texte à sa maman. Coucou maman, tu me manques tellement, commence-t-il avant de rappeler qu'elle a rejoint son mari, une année est déjà passée, une année que tu as rejoint papa, et depuis, sans toi, sans vous, tout semble si fade, si vide, tellement ordinaire. Sans ne plus pouvoir partager avec toi, sans pouvoir rire avec toi. L'animateur phare de TF1 se remémore les beaux souvenirs qu'il a eus avec cette dernière et reste très touché par ce décès. Écouter ta voix, tes expressions, ne plus passer des heures ensemble à échanger nos regards sur la vie, à se moquer du regard des autres, moi à te rassurer, toi à me dire sans cesse d'en profiter, et surtout de ne pas me tracasser car la vie passe si vite. Trop vite. Un beau message qui est plein d'émotions. Un vrai message d'amour dans ce long texte. Jean-Luc Reichmann rend hommage à la femme incroyable que t'es sa maman, si est-elle qui a fait de lui l'homme qu'il est devenu. Elle lui a donné son grain de folie, mais son décès a aussi été un choc pour son fils. Il faut que tu saches que cette insouciance de la vie s'est arrêtée le jour où tu es parti. Ce vide est toujours aussi insupportable à combler, écrit-il. Malgré sa peine, ce texte est une vraie preuve de l'amour que porte Jean-Luc Reichmann à celle qui lui a donné la vie. Maman, je ne te l'ai peut-être pas assez dit, mais tu le sais d'où tu es. Je t'aime pour la vie éternelle, conclut-il.